Dhansiri constituency Upper Hapjan Phrelangso longle alam kekangdangthu. Karbi Anglong Sorkari Gaonbura asaihem along mei kangnipon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Lam ke kethe angbong pen longle alam ke ta isilo. Longle alam ke ajoine donrap anta ning kache-oi dolo. Lasonsi Dhansiri MAC constituency kaparlo Upper Hapjan Phrelangso alongle adui ahoi alam ke pini arni anta jut un-e pleng un-elang. Phrelangso havar along ONGC atum pen jangthu kesorji pu pen pachethangdet pen laso havar along longle alam ke aphi-ong ingdang-ong asonsi thekponlong. Phrelangso Jorsing Phangcho arong pen Mohen Lekthe Upper Hapjan alongle alam ke aputhak ahok kapatiniji aphan pura There niphai 17 arni Phrelangso LP School asaihem along chingki chingvaiji aphan mei ingniponlo. Laso amei along Diphu Police Station OC MD Nipul Ahmad ta chetongdunsi laso alongle alam ke aputhak kangsaidunji aphan bor-idunlo. Bonta longle adui ahoi amep kapaklangpon ahut kapangthekpon pame thekthedet ajok ingsaidun thekthedetlo. Laso kangsaipon amei along inut banghini atum aning kipung pen asi chepathelo. Bonta OC abang chejokdundutsi alam pangsamdunthulo. Laso alongle adui ahoi aputhak klardak pen kapachiniji aphan Revenue Circle asaihem along andamsi ARO atum aphan chingki chethandam pen longle ahemphu vek atum aphan patiniponpo pusi OC MD Nipul Ahmad pen pherangke athengno ningjepon. যোনটো block number 6 আছিলে, ব্লক নম্বৰ 6ত মানুহৰ অভিযোগ আছে যে তাতে বেলেগ এজন গাঁৱৰ মানুহ সদস্য গৈ কেনে তাতে খেতি বা যোনটো ইহঁতৰ জুম কাল্টিভেশ্যন হয়, সেইখিনি কৰি আছে। তে এইকাৰণে আমি সিদ্ধান্ত এইটোৱে লৈছোঁ যে আমি প্ৰশাসনৰ পৰা ARO অফিচত গৈ কেনে, ARO অফিচৰ হেল্প লৈ কেনে আমি গোটেই মেপখিনি মানে আইডেণ্টিফাই কৰাম আৰু যোনটো ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া কোন হয়, তেওঁক এইটো দায়িত্ব দিয়া হ'ব যে এই বস্তুটো জানো সমাধান কৰক। কিয়কি এতিয়ালৈকে চবে ক্লেইম কৰি আছে যে ব্লক নম্বৰ 6ৰ গাঁওবুঢ়া মই হয় বা আৰু এজনে ক্লেইম কৰি আছে তেওঁ নহয়। তে কালি গোটেইখিনি আমি ARO অফিচত গৈ কেনে যোনটো ৰেজিষ্টাৰ্ড গাঁওবুঢ়া, সেই তেওঁক দায়িত্বটো দিয়া হ'ব যে নিজৰ নিজৰ এৰিয়াত জানো নিজে নিজে শান্তিটো বজাই ৰাখে আৰু সেইখিনি মানে আজি আলোচনাত মানে হেৰি হ'ব। Bangso along SGB Khoya Sing Hanse, Upper Daldali pen pherangke athengno kaningjepon ke, alanglitum arong alongle ta Mohen Lekthe Upper Hapjan arong asor atum pen longle nangpanpipondet. Laso aputhak ingsamjin pen chingki chethanji aphan Mohen Lekthe arong asor atum aphan pachinilo. Bonta Mohen Lekthe arong asor atum chingvaiji aphan vangvedet titi pusi SGB Khoya Sing Hanse pen ningjepon. Daldali SGB le. Lapen ke labangso alam, laso alongle alam ke pen, pini pen chiklo jonni jon, chiklo jonni ba parchet tahai lo bon. Anke ladak adung are along, arong jitu area kepuri atum abang. Penang an akesung dokoklo longle phelang alam pen ajoine. Lasi laso alam kepangsami pune batai batai mei ta phalo. Chu kedamtang high school aphi along kani mei phalo. Seta mei along alanglitum nangchetongdedet. Sitame netum abang pu chingvailin amat kecheparai alam mane lapulo lason le pulo tangte ansose ako alamthe thetan tahai mene lasi non aphi abang ke ne bang mathalo lapu kalang ingsamjin pensi laso area along longle phelang labangson pu kechejong tap kechithi dam tower abang ke chokche, lasi ingsamjin pen chingvai nang pulo hene ke kethan ke. Seta ingsamjin pen chingvai nang puta vangvedet titi. Komat atum bang? Pu Mohon Lekthe asor lapen pu Phong Timung atum vangvedet titi. Alangtum nangkepha bang netum dam. 1 tarik arni ne dam ke. Pu Phong Timung arong tok ta ne dam. Tarik 1 arni ha. Timung la pu Phong Timung arong anta ne dam. Seta amonit ne kedam ahut ke amonit avepinlo chephrat lap. Anke netum ta chingvailin thekthedetlo. Amatsi anke non pini tok ta lapu arong, Lekthe arong asor, lapen la Vophong Timung asor, lapen la non longle alam ke kepho atum an pu pini Sikari Timung pu arong asor. Lapen ke ladak adung arai arong an, dak Teron arong ta do pusi pu, neke las wan chinidunde le, seta non ke hala Teron asor ta o nelitum alongle ta nangpan-ikdet. Ho arong kaprek atum ta nelitum alongle ta nangpandet. Lasonsi chethan phrai si, ako pini lethot sitame dak ingsamjin pen pupu la rongni rongthom arat chetong ra chingvai thuna puta pu-iklo. Seta pini alam chun chedetlo, lasi non ke sorkari gaonbura detsi ARO office along baharia map doji, hala dak area angkang la, laso dak angkang baharia map thepo doji. Komat asorkari gaonbura area si kepuri ma, halaso arong rong ko-an ma, halatum abangsi alongle methang methang chelongpo. Lason ansi neli kethan thekchot. Ante pini map abangke, pini abangke, ne map abangsi paklang longdetlo he. Alam abang mane pu, mane chedan sei amatsi lason la a-map lapu pu ahoi adui kechedai a-map anta chepaklang longledetlo. Sitame la Vophong Timung a-map chepaklanglo pen dak Phri Langso Assam Survey atum pen map kipi tekang dak Phri Langso arong jitu ema Jorsing Phangcho arong atum ta methang a-map, a-block a-map do. Halaso a-block a-map chepaklangdun sitame la kechokche pu laso alam do, dokoklo lasi. Non abangke Assam Survey Office along sitame lapen netum la Diphu Circle jitu ARO Office along pen sitame hadak ta map doji. Halaso a-map ateng pensi komat alongsi, alongle si kepuri ma, halabangso alongle abang ahok haladak si klangpo lam pen. Non nangli abang do. Athema ne area arlo abang nanglutdun choklo, la Rakesh Lekthe atum longle nangpanpi thotho detlo, hala kene Terang arong, Mensing Rongpi arong pen Adivasi alongle ta asap puri ponchayat si Adivasi la bahai atum anta pini nangdun laplo. Athe halatum ta choklem chodam athai ke nangkokji mati. Area abangke ne la rong hini Terang arong lapen ke Mensing Rongpi arong. Adivasi atum a-area ta asap puri ponchayat do. Nani SDB do ke la non nangchidun thuro. আছে এতিয়া। সেইটোতো অভং তিমুঙৰতো আগতেও নাছিলে, না। এতিয়াও নাই। তো সেই গতিকে আজি যিটো ইয়াত বিচাৰ হ'ল, সেইটো অৱশ্যে মীমাংসাটো নহ'ল। তথাপি আমালোকে এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, যিমান চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছোঁ ইয়াত, এইটো এৰিয়াত, সকলোৱে নিজে মানে ARO অফিচত যাম, SK মণ্ডল সকলোকে লৈ কিনি আমি নিজৰ নিজৰ এৰিয়াটো চিহ্নিত কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোককো আমি অনুৰোধ কৰিম আৰু এই কথাত আমি মীমাংসা কৰিম, ভৱিষ্যতে যাতে আমাৰ শান্তিৰে আমি থাকিব পাৰিম। এইটোৱে। সেইটো অসম তিমুঙৰটো নপৰেই, কাৰণ অসম তিমুঙটো বহুত আগৰ পৰা, হা। পৰিচয় দি দিব আপোনাৰ SDB। মোৰ নাম হ'ল অনিল ডুংডুং, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া। মোৰ দেউতা, মোতকৈ আগত দেউতা আছিলে। তো আমালোকৰ যিটো গাঁৱত আছোঁ এতিয়া, আমাৰ দলদলি আদিবাসী গাঁও, খ্ৰীষ্টান গাঁও আছে, জোচেফ গাঁও আছে, বাছ পাহাৰ আছে, চুলেমান গাঁও আছে। এই গাঁওবিলাক মানে আমাৰ দেউতাবিলাক আহিছিলে 1940 চনত। 1940 চনৰ পৰা বসবাস কৰি প্ৰথম যেতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত গাঁওবুঢ়া এপইণ্টমেণ্ট হৈ আছিলে, প্ৰথম বেচতে আমাৰ দেউতা গাঁওবুঢ়া হৈছিলে। হা, তো আমাৰ দেউতা 2013তে ঢুকালে। তাৰপিছত বৰ্তমান তেওঁৰ ঠাইত মই চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া হৈ আছোঁ। There niphai 16 arni Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association Centre Committee asaihem along mei kangni pon. Vophong asar Sarlongsing Bey pen kachari pon amei along aluhi aman pen Karbi Cultural Society ameiphu Chandra Sing Kro, KCS founder Sarlunsing Timung, Karbi Lammet Amei ameiphu Hukursing Rongpi lapen ongdung Sorkari Gaonbura atum chetongdun. All Karbi Anglong SDB Association ameiphu anparta tokbang Sekari Tisso pen ketok pon alothui Lumbajong jutang alothui pu Karbi Cultural Society ameiphu Chandra Sing Kro arideng pen ingpu pon. Pen ni bang kethom ari chu pen ni man peng long elo. Karbi Anglong along kedo sorkari gaonbura lapen rong asar atum anta man pen kecho ahut aron isivet nangji pusi Vaisong Serhong Thom akongchunbang Jameson Ronghang pen pherangke athengno ningjepon. Pini Ajay Mega Putha, pini. Oh, pini abangke ladak Lumayong Mate Jomnapar, Upong Asar ahin pensi mei palo. Lasi ladak la sorkari gaonbura kedo-an, rong asar kedo-an pen ladak atar di pas chenglok, murkati kethe ahut, nim rokok kecho, man ping kecho, la isivet nangji pu labangso aputhaksi pini ladak mei pailo. Pini kadokave bang ko-an sorkari gaonbura atum doji? Pini ladak sorkari gaonbura bang doji. Rong asar bang bang throksikep bang chetong. Alohi. Alohi abangke lapen ke la Lumayong aluthui, jutang aluthui pu ta pangpulo. Lake KCS President Sir Chandra Sing Kro ahin pensi pangpulo. Lapen ke manpeng alohi ala Lungse Timung, Hemphu Mukrang adorbar, alangli ta dak nangchetongdunlo. Lapen ke Karbi Lammet Amei ameiphu Kursing Rongpi, alangli ta dak nangchetongdunlo. Lapen ke hala KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ameiphu Pongsi Teron ta laso amei along chetongdun. Pini labangso amei abangke ladak East anchot. West anat an abangke pavudamdelang. Kala East Karbi Anglong angkangsi ang. Ya sengapet ke la Jomnapar Moja ke si patirpi ponlo. Pini mei along cheparai pon abangke lake non lake damtang an sitame la Nihang ahavar lapen ke pu Nihang Karbi Anglong, lapen Nihang Karbi Anglong hala manpeng kecho kadokave ta pu aphrang beda akiprek do. Athe Nihang Karbi Anglong abangke hala dak ke Karbi Recho pen chenglok Pinpo, Habe, Ringlok, Kathar, jo lahai atum pensi manpeng chorapet. Lapu la Nihang ahavar an abangke ako phisar phusar pen Vaisong, Vaisong Terang. Lasi lapu Vaisong labangso nangdokhor. Amatsi lapu nar abangke halabangso ahut Pinpo, Habe, Karbi Recho atumsi kipu pusi pu, lasi Nihang ahavar an abangke lake Vaisong padokhor anang, Vaisong arilo pulo, lasi la Vaisong kopima aning ahang laso ateng pensi manpeng kadokave jutang jubata paklem anang, labangso atengsi non puta laso atengsi klembom vangbomlo. Lapen anparta non la iphrang kevangji ta laso ateng le klembom dambom anang pusi pini ladak abangke athipi ke chingvailo lapen cherai. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.